Yuk, lurku, terus. Kita langsung mulai lurku ya. Ini seperti biasa lurku nih, mata kailnya pakai single lurku, mata kail nomor 5, umpannya lumut lurku. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai uncal plung umat pada disebatan apa ini? Aneh wakan namanya kan. Yo, plung. Yuk, langsung disambut lurku. Oh ya, lurku ya, langsung disambut lurku. Manis lurku ya, maknya lurku. Dia ngeledek lurku. Nggak pakai sarung tangan lagi lurku ya. Maknya tuh. Kita langsung amankan dulu lurku ya. Tuh. Menor lurku, maknya karungin lurku. Tenggaris belum. Alhamdulillah. Ini teman ini belum pansoka. Jadi sebatan apa gimana? Ada banyak cetakan. Belum. Nah. Turun udah. Yuk, langsung neng. Tuh. Uyung dia rupanya lurku. Lurku ya. Selesai. Wawancara maning lurku. Bismillahirrahmanirrahim, bro. Sebatan apa ya? Mana ya bakan namanya kan? Yo. Belum, yo. Udah biarin lah gitu dah. Langsung lurku, terus. Kampret lurku. Aduh, ngeprank dia lurku. Aku ditipunya lurku. Aku dikasih beginian lurku. Aduh, kurang ajar dia. Oke, tunggu pembalasanku. Aduh, ikan zaman now ya. Oke, awas ya. Wah, nih lihat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Belum pada sebatan apa ini? Aneh wakan namanya kan. Tuh, yuk, coba berani lagi aku. Ngeprank lagi yuk. Udah ngelem dikasih begitu. Ya, komen lagi. Tuh, makanya jangan ngeprank lurku. Tuh, jangan ngeprank kan, maka tuh. Merah lurku. Prank ini tadi yang ngeprank saya nih lurku. Ya, tuh. Dia masuk auto lurku. Maknya karungin lurku. Ya, 3 shot.